Khur nag-slam jong unongsan Hima. Ke Lympung kai badminton ya kabalatib kum ke 38 Meghalaya State Badminton Championship arajar arpulai ya kabala penyai de ke West Khasi Hills District Badminton Association ha kajing etrai lang bat ke Meghalaya State Badminton Association kala poino syakabakut ha ke sengi jan jong ke tayo ha Indo Hall Sports Stadium jong ke Nongstoin ha ke ba URG Momen MLA ke Ramrai Jerngam Constituency ulalong kum Kongsan. Shushu yang ini Lympung kai la sedang nado ke arterik unailar arajar arpulai but kidon kom bashipau tuli kikin hon ki bakin thum kawai ka club ni ki district baper jong ke jela ki balawan banya shimbenta but kidon kom ba arspa asau pu saungut ki khna ki bawan banya shimbenta ki bakin thum nado ka under 19 under 17 under 15 under 13 but ki wei bakin thum ru ya henre pulai ngot hagal yang ki khna kenthei but shispa prapu wei ngot ki khna shinrang. Ke East Khasi Hills District Badminton Association kedai ke senjuk kabalayo ora yaki babon ki nam Lahduh ni kita ki nongjob kabalayo hadu khat santali but hadu pratali ki nam baar ni ki runners up but ke babon kedai ke West Khasi Hills District Badminton Association kabalayo ban Khur ya southli ki nam Lahduh but southli ki nam jok khus nam baar but kabawan balai pat kadai ke West Gentia Hills District Badminton Association kabalayo ban Khur ya ke nam Lahduh lightly pat henretli kibawan baar. Shushu hagani ke sengi nalor Kongsan, laidon langru Deputy Commissioner ke West Khasi Hills, uba Garot LSN Dykes, nangta uba HK Thaba Additional Deputy Commissioner West Khasi Hills, kumu Chairman ke Organizing Committee, ke District Sports Officer West Khasi Hills ke Kong BSM, ke dekot ke Meghalaya State Badminton Association, kidikot na ke West Khasi Hills District Badminton Association but kiwei hagabala yo ruban sam ne ki khusnam ki sernot badru ka song pisa shekinong jam.